Akharali Somi Kating kahone. Hello, hello. Hello. Iwui aming Temtola hoi. I Kathong Khullen wui ne. Ara i Ukhrulli shimpan sangkahaine. Then ara i Ukhrul onkahaine. Nathumli Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Nali khi misai khalei? Hello. Ili Kaningla hoye. I Kathong wui eina ne. Aruirui i Kathongli pamda lei. I Kathong wui eina ne, ili Changlepen hoye. Ili Alumdi hoye, i Kathong wui eina ne. Imphal Wangkei Lourembam Leikaili huithuikahaina. ꯑꯩ ꯀꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯄꯥꯟꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯁꯣꯝ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯔꯛ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟ ꯀꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯁꯣꯝ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯔꯒꯤ ꯋꯤꯁ ꯄꯤꯔꯤ꯫ Ila Kasomne, Lakhapam Reiwuili shimpanne. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯔꯥꯍꯨꯜꯂꯥꯅꯦ, ꯀꯁꯣꯝ ꯈꯨꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯅꯦ꯫ Thank you. ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯁꯣꯝ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯁꯣꯝ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯔ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ Happy New Year ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ Hello, Kasom. Happy New Year. I Pungpao wui einane, kha i Kasomli pharākahaine. Iwui ming Ungsopi hoye, i Kasom ngalā sāsāye, kha ara i Ringwuili phuithuikahaine. Katongali Happy New Year. Iwui amingna Ningnimla hoye. Ina Awon Kang Leikaili shimpanne. Happy New Year. Yeramwui akha leipaiye. Ili Miss Rebecca.